Мартъийы Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн сарӕзтой ӕвзӕрстытӕ. Бар сын уыд, цавӕр ӕхсӕнадон бынат саив кӕнын хъӕуы, уый равзарынӕн. Горӕты цӕрджытӕн сӕ фылдӕры бафӕндыд, цӕмӕй ӕппӕты разӕй базилой ӕмӕ срӕсугъд кӕной Хетӕгкаты Къостайы номыл парк. Ныридӕгӕн дзы куыстытӕ райдыдтой. Фӕлӕ уый ныхмӕ дзурджытӕ дӕр разынд. Зӕгъӕм, спортыл ӕнувыд чи у, уыдон уыдон мӕстӕй тонынц. Парчы теннисӕй хъазынӕн цы дыууӕ фӕзы уыд, уыдон цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг фехӕлдтой. Сӕ бӕсты цы фӕзындзӕн ӕмӕ цӕрджыты зӕрдӕтӕ цӕмӕй балхӕндзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парчы рацарӕзты ӕмӕ аивгӕнӕн куыстытӕ нырма ӕрӕджы райдыдтой, фӕлӕ ныридӕгӕн сӕ къухы гыццыл нӕ бафтыд. Ацы объект срӕсугъд кӕныныл цӕрджытӕ кӕд сӕхӕдӕг схъӕлӕс кодтой, уӕддӕр ацы хъуыддаг хорз кӕмӕ нӕ кӕсы, ахӕмтӕ дӕр разынд. Цымӕ сӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ фӕцыд? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ парчы теннисӕй хъазынӕн цы дыууӕ фӕзы уыдис, уыдон кӕй айстой, уый. Раст зӕгъгӕйӕ, куыстытӕ куы райдыдтой, уӕд сӕ айстой. Сӕ бӕсты ам фӕзындзысты цалдӕр спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый бирӕтӕн хурхыстӕг ныссадзӕгау сси. Уымӕ гӕсгӕ батагъд кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ курдиат ныффыссынмӕ. Курынц дзы спортӕй архайыны бар сын раттын, уӕдӕ теннисы фӕстӕ та историон хӕзнатыл нымайынц. Фӕлӕ историктӕ ӕмӕ парк саив кӕныны проектыл цы специалисттӕ кусынц, уыдонмӕ ацы хъуыддагмӕ ӕндӕр цӕстӕнгас ис. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тезгъо кӕнын чи уарзы, уыдоны фӕстӕ хъыгдарынц. Уыимӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, проектмӕ гӕсгӕ парк цӕхӕртӕ скалдзӕн, цы уыдис, уымӕй дыууын хатты хуыздӕр суыдзӕн. В данном месте большой... Ацы ран бирӕ асфальт ис, уый бынтон раст нӕу. Ӕркастыстӕм парчы 1911 азы пъланмӕ. Уӕды проектмӕ гӕсгӕ дӕр ацы ран уыд хуымӕтӕг къахвӕндӕгтӕ, куыстой ма дзы цадтӕ. В данном месте мах были просто тезгъогӕнджыты пешеходные дорожки, къахвӕндӕгтӕм ивдзинӕдтӕ еще бахастам. действовали Уый пруды, фӕрцы нӕм фӕзындзысты поэтому фылдӕр как цъӕхфӕлыстӕ бы ӕмӕ къахвӕндӕгтӕ. мы немножко Пъланмӕ гӕсгӕ ам фӕзындзӕн ног егъау улӕфӕн бынат, спортивон фӕз, хъазӕн дзы уыдзӕн алыхуызон зӕрдӕмӕдзӕугӕ спортивон хъӕзтытӕй. Уӕдӕ дзы сывӕллӕттӕн дӕр сӕ бон уыдзӕн сӕхи аирхӕфсын, скӕндзысты сын хъазӕн фӕз. Ӕппӕт уыцы гӕнӕнтӕй спайда кӕнын алкӕй бон дӕр уыдзӕн. Фистӕгцӕуджыты къахвӕндӕгтӕ та уыдзысты ног хуызы конд. Архитекторты хъуыдымӕ гӕсгӕ парк хъуамӕ парчы хуызӕн уа. Тедисӕй хъазӕн фӕзтӕ горӕты иннӕ кӕрон дӕр скӕнӕн ис. Необходимо Ӕнӕмӕнг хъӕуы бацархайын ууыл, цӕмӕй теннисӕй хъазӕн фӕзтӕ нӕ горӕты уой, цӕмӕй ацы спорты хуыз чи уарзы, уыдонӕн ӕнцондӕр уа. Сӕйраг парчы куыст бирӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕ цалдӕр дихы акодтой. Фӕззӕджы кӕронмӕ хӕстгонд ӕрцӕудзысты. Проектмӕ гӕсгӕ парк цӕхӕртӕ скалдзӕн, уӕдӕ йӕ историон фӕлгонц дӕр нӕ аивдзӕн, сног ӕй кӕндзысты. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы цӕрджытӕ сӕ улӕфӕн рӕстӕг уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕрвитдзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.